Māʻoniʻoni Muliʻaki. Pea ko hono hako nofo pole meʻakai. ʻAho kotoa pē ʻene moʻui nofo talino. Fai tāpuekina ʻe he ʻOtua hono hako. Hiki mei he kovi ʻo fai lelei. ʻE taʻengata ʻo nofo ai. Vivili ki he ʻEiki lolotonga ʻoku ala maʻu, ui kiate ia heʻene kei ofi. Liʻaki ʻene angahala, ʻene ngaahi founga, pea ke ne foki ki he ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki, tokoniʻi kimautolu ke mau fuofua kumi ki ho puleʻanga mo e māʻoniʻoni. Ke tauhi ʻaki e fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻAfiona. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻEiki ʻi he ʻaho ni. Ko hono 514 e himi. 514. Mou hanga hake ā he femāmenite, ko e ngāue pē ʻa ʻEla fetuʻu na fuli pē, ko e ʻEiki ia ʻo natula, hotau tupuʻi ʻOtua. ʻOku nau fakahā ʻa e ivi hono nima, ʻo tala he ʻatā ʻa hono nāunauʻia, pō mo e ʻaho ʻoku lea he poto mo e ngū ʻa ʻEla. Ka ko e folofola kuo ne fakaeʻa, ʻikai ke haohaoa, huafa ia ko ʻEla, felāveʻi meʻa fuli pē, kae hala hotau laumālie. Mou hanga hake ā ʻo lau he folofola, ʻoku ne fakaeʻa huafa ko Sihova, huafa kafungani ē, lave ai ʻa e laumālie. Veesi fakaʻosi, meʻa fakafiefia kuo tō mai ʻa e ʻOtua. Ko ʻEla ai pē ia he ʻEiki ʻo natula. Ka ko ʻImanuela foki, Sīsū ko hotau kāinga ofi. lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa hoʻo ʻAfio ko e Vunivalu ʻo loto tatau. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga, teʻeki tuʻu ha laʻā pe maama ai. Naʻe poʻuli pē kotoa, ngeʻesi mo anganoa, ʻoua ke ke folofola, pea naʻe maama mai. ʻA hoʻo ʻAfio, naʻa ke folofola, ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia ʻoku ou hōifua ki ai. ʻA hoʻo ʻAfio, naʻa ke ngaohi ʻa e māmani, pea ke fakateunga ʻaki e kalauni hoʻo fakatupu, ko e faʻahinga ʻo e tangata. Pea naʻa ke hō ki he tangata e mānava moʻui, pea hoko ai ʻa e tangata ko e kakano moʻui. ʻOku mau teiapā ʻi he takafalu ʻo hoʻo ʻAfio, ka ʻoku lavea homau loto. Koeʻuhi, ko ʻemau ngaahi faikovi ni. He ko e angahala kuo mau tāmakia ai ʻemau moʻui, ko e ʻikai te mau lava ke fakapapauʻi ʻemau tui kia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻAfiona. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, tuku muʻa ke mau hūfanga atu ʻi he feilaulau ko ia naʻa ke fai ʻi he kolosi, kae lava ai ʻa homau huhuʻi. Mau fakafetaʻi atu, koeʻuhi ko hoʻo foaki mai ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne hoko mai ki māmani ʻo fakapapauʻi ko ia ia e ʻAlo ʻo e ʻAfiona. Pea ko ia ia ʻa e pele tapu ʻo hoʻo ʻAfio tuʻu kanoʻi fofonga ʻo hoʻo ʻAfio. Pea mau fakafetaʻi atu he ngāue kafakafa naʻa ne fai, ko e ʻAtoanga ia ʻo māmani mo hono kakai. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona, kuo ke fakamānavaʻi ha kau tangata mei he ngaahi toʻu tangata, ke nau hiki tohi hoʻo folofola, ʻo tukuʻau mai he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Ko e ʻaho ni kuo lea mai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻo ongona mai mei he leʻo mei he taʻeʻiloa, ko hoku ʻAlo pele ena, mou fakaongo kiate ia. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko ho Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo hoko mai ho Laumālie he ʻaho ni ke feʻaʻau mo e tangata. Pea ko hoʻo palōmesi, ʻe hanga ʻe he tokotaha ko ia ʻo taki kimautolu ki he ngaahi moʻoni kotoa pē, kotoa pē ʻo hoʻo folofola. Mau fakafetaʻi atu Laumālie pē ʻa Tēvita, fānau kae ʻumaʻā e fanga makapuna houʻeiki. Lelei pē ʻa Taulama, ʻUtumeilangi, Fale ʻo e kau matāpule. Lelei pē tangataʻeiki faifekau pule vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Fakafetaʻi he ʻoku lelei pē ʻa e kau sētuata mo kinautolu homau kāinga kuo mau ʻi heni ke kau fakataha he fakapapauʻi ʻemau tui ki ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona koeʻuhi Ko e ngaahi lelei kotoa pē kuo ke fakafononga ai ʻemau fononga, kuo mau taʻimālie ai. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, ke hapai atu ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻA e tangata malanga, tuku muʻa ke mānava mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he folofola te ne malangaʻi ʻi he ʻaho ni. Ke aʻu mai e folofola ko ia ki homau ngaahi loto. Mau hūfia atu ʻa e faingataʻa kuo tō he fonua. Mōfia, laʻalaʻā, mau hanga atu pē ki hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ke lele ʻemau moʻui ʻo unga atu ki he maka lauikuonga. ʻA e maka ko ē naʻe hopo hake he toafa, ke ne fakamalumalu ʻa e fonua mei he angi ʻa e afā. Ke mau hao ai pē mei he ngaahi faingataʻa ʻo natula. Mau lotu atu ki hoʻo ʻAfio, tuku ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi mo e tānaki ʻi he ʻaho ni. Mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngāue pea mo e fakafetaʻi kuo fai ʻe he siasi, kuo lava e fatongia. ʻAmanaki ke mau foki ʻa e vahefonua ki he ngaahi feituʻu mau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Mau kole atu tau fononga muʻa. Fakahaofi e foki ʻa e fononga, kinautolu te nau foki he ʻea, kinautolu te nau foki he funga ʻo e fonua. Mau kole atu ki ho Laumālie, ʻoua naʻa angaʻi hoʻo folofola mo hoʻo ngāue ki he taʻetokanga ʻa e tangata. Mau hanga atu ā ke foaki atu ʻemau moʻui. Tuku muʻa ke mau kei fakapapauʻi he ʻaho ni, ke fai ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui, ko koe ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko homau moʻuiʻanga ia. Foaki atu ā ʻemau moʻui ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau loto kotoa. Tapu foki ki he tangata ʻo ʻEloimi, ʻoku ʻaʻana e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, Toketā ʻAlifeleti Malakaimone, ke fai e malanga fakalaumālie maʻatautolu. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua. Tapu ki he faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau, tapu atu foki ki he siasi hono kātoa. Talavou mo e finemui ʻoku aʻusia siʻetau fānau ʻi he ʻaho ko eni. Ka mou ke fakakakato atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he ʻofa mo e tauhi ʻoku fai maʻatautolu kae ʻumaʻā hotau ngaahi fāmili. Ka ne ʻomi ai kitautolu ki he potu ko eni, ke tau fai ai ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Pehē foki ʻa e puke faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e houʻeiki, kae pehē ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua mo e kau faifekau, tangataʻeiki palesiteni mālōlō. ʻA hono talitali lelei ko ē ʻa e ʻaho ko eni. ʻA e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻau, ke fai ʻa e malanga fakalaumālie pea maʻa e potu siasi. Tauange ke hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fāʻofale ʻiate koe ʻi he ngāue mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Kae pehē ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ke fuesia ʻi hono sino hāmai. Mālō. Ko ʻetau ngaahi fatongia ki he ʻaho ni, ʻe toki fakakakato atu ʻetau houʻeiki. Mālō ʻaupito. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he 29 ʻo e ngaahi Saame, veesi 634 ʻo e Fuakava Motuʻa. 29 ʻo e ngaahi Saame, te tau lau fetaliaki ia pea mei hono ʻuluaki ki heʻene ʻosi. Ko e Saame ʻa Tēvita. Tuku kia Sihova, hako ʻo ʻEla, tuku kia Sihova ʻa e kolōlia mo e mālohinga. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻi he ngaahi funga vaina, ko ʻEla langilangi ʻoku mana, ko Sihova ē ʻi he funga vai kāfakafa. Ko e leʻo ʻo Sihova ē ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita, ʻio, ʻoku laiki ʻa e ngaahi sita ʻo Lepanoni ʻe Sihova. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku fahi mai ʻa e niuoʻi afi. Ko e leʻo ʻo Sihova ʻoku ne fakafāʻeleʻi ʻa e fanga tia, pea ne tūʻulu ʻa e vao tātā, pea ʻi hono temipale ʻoku hāʻaki mai kotoa kolōlia. Folofola mei he Fuakava Motuʻa, tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 42 e vahe, ʻuluaki ʻo e konga ki hono hiva. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Vakai, ko ʻeku sevāniti ē, ʻa ia ʻoku ou pukepuke. ʻA ʻeku pele ʻa ia ʻoku hōifua ai ʻa ʻeku moʻui. Te u ʻai hoku laumālie kiate ia. ʻI he fakaʻofoʻofa ki he Senitaile ʻa e fai fakamaau, ʻe ʻikai te ne kaila, pea ʻe ʻikai te ne lea lahi. ʻIo, ʻe ʻikai fanongo ʻe ha taha mei hala ʻi hono leʻo. Ko e kofe kuo foa ʻe ʻikai te ne laiki, pea ko e vavae ʻoku kohu ʻe ʻikai te ne tāmateʻi. ʻE ne fai moʻoni ʻene fakahoko ʻa e fakamaau. ʻE ʻikai kohu ia, pea ʻe ʻikai foa. Kae ʻoua ke ne fokotuʻu ʻi māmani ʻa e fakamaau, pea ʻoku nofo ʻaki tali ʻa e ngaahi motu ki heʻene lao. Ko e folofola eni ʻa ʻEla, ʻa Sihova naʻa ne fakatupu ʻa e ngaahi langi, ʻo folahi kinautolu. ʻA e ʻAfio naʻa ne fofola ʻa māmani, mo e meʻa kotoa ʻoku tupu ai. ʻA e ʻAfio naʻa ne foaki moʻui ki he kakai ʻi hono funga, mo e laumālie kiate kinautolu ʻoku hāʻele ai. Ko au Sihova, kuo ui mai koe ʻi heʻeku totonu, pea te u puke ho nima, pea te u tauhi koe, pea te u tuku koe ko e kovinānite ki he kakai, ko e maama ki he Senitaile, ke fakaava ʻa e ngaahi mata ʻoku kui, ke fakahū mai mei he pilīsone ʻa e kakai ʻoku haʻi ai, pea mei he fale pōpula ʻa kinautolu ʻoku nofo he poʻuli. Ko Sihova au, ko hoku hingoa ia. ʻE ʻikai te u ʻange hoku lāngilangi ki ha taha, pe ko hoku ongoongo ki he ngaahi ʻaitoli. Ko e ngaahi ʻuluaki meʻa, vakai kuo nau aʻu, pea ko au ʻoku ou tala meʻa foʻou. Teʻeki ke nau fihaki, ʻoku ou tuku ke mou fanongo ki ai. Hono ngata ia. Ngāue ʻa e ʻAposetolo, vahe 10, kamata lau mei he veesi 34 ʻo tuku ki he 43. Ngāue ʻa e ʻAposetolo, vahe 10, kamata lau mei he 34 ʻo tuku ki he 43. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea ʻofa ʻaki ʻe Pita ʻene lea, ʻo ne pehē, Tā ko ʻene toki mahino mai ē kiate au, ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Ka neongo pe ko e fē ia ʻa e kakai, ka ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻapasia kiate ia, pea ngāue fai ki he totonu, ʻoku ngofua ke ne aʻu mai kiate ia. Tā ko e akonaki ia naʻa ne tuku atu ki haʻa ʻIsileli, ke ne fakahā ʻia Sīsū Kalaisi ʻa e ongoongolelei ʻo e melino. Ko e ʻEiki moʻoni ia ʻo e kakai kotoa pē. ʻOku mou ʻilo ʻa e ongoongo naʻe pavaki ʻi Siutea kātoa, ʻa ia naʻe kamata mei Kāleli, hili ʻa e papitaiso naʻe malangaʻaki ʻe Sione, ʻa e ongoongo ʻo Sīsū, ʻa ia mei Nāsaleti, ʻa ia hono pani ia ʻe he ʻOtua ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mafai ʻo e mana. Pea ʻalu atu ia ʻo ngāue ʻaonga mo ne faitoʻo ʻakinautolu ʻoku fakapōpulaʻi ʻe he tēvolo, he naʻe kau maʻu pē mo ia ʻa e ʻOtua. Pea ko kimautolu ʻa e kau fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne fai ʻi he fonua ʻo e kakai Siu, kae ʻumaʻā ʻi Selusalema, ʻa ia foki naʻa nau fakapoongi, he nau tautau ia ʻi he ʻakau, ko e tokotaha ko ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho tolu, ʻo ne tuku ke mātuʻaki hā, ʻo ʻikai ki he kakai kotoa pē, ka ki he kau fakamoʻoni naʻe sinaki fili ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko kimautolu, ko e tuʻunga meʻa naʻa mau kai ʻo inu fakataha mo ia, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Pea naʻa ne fekau ke mau fanongonongo ia ki he kakai ʻIsileli, mo fakapapau ko eni ia ʻa e tokotaha kuo poloʻi ʻe he ʻOtua, ko e fakamaau ʻo e kakai moʻui mo e kau pekia. ʻOku fakamatala e kau palōfita kotoa pē ki he tokotaha ko ia, ʻo pehē, ʻilonga ha taha ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ne maʻu ʻa e fakamolemole angahala koeʻuhi ko hono huafa. ʻĒmeni. Reading the Matthew chapter 3, verses 13 to 17. ʻIo Sīsū naʻe ʻi Kapelenauma, ka meʻa naʻe nina naʻe ʻi Kapelenauma, Kēleli, ʻuhinga ngula. Kanga tani benga e, tana kamati tinana. Kala Jūta nina. Meʻa nina, Mari lunga e, Sione lunga e, lia lo kama, unli. Iti Sione te wangana, Filipi anga laware, Pitera. Ninja tua langara kalaware, matina. Ala kaina mina. Loptana langara ninja, pini muka, lia loptana lea. Nungu ngari te tuala, ya ka turi tunu pa. Pitera uli, nungu ja. Ka Sīsū njo wangana nanu kala, Sione kala Pitera. Ninja yuru, te yang jo wala, ngare nanu lopama. Nungu tuala ina tunu pa nje tukara. Uni kono, uni renara. Kala ngai Sione, yura ngala nanu. Pale ana loptana malanga ni Sīsū na. Ngoli ngunja, toro rango. Loptana rango nja. Ngai tunu pana marikina na, walmana na. Kapu ngunja. Nguna kiwari ja, loptana na. Pala ngai Sione ja. Nangala na kotuna. Uni karpuluk na piripiri na uni ngai. Marikina le pili ngai kiwari ngo. Rumbal ja pitan wai en muriel. Turi na ja ngai marikina le. Pala ya nina na Sīsū. Sīsū alana. Pala wala wea ka nyanga pula. Kot na ngai pina. Yukor na wanga na kiwari ngunja. Pitera na ngai yukor na wanga na ja. Tuali na ngara ko ja. Katu miringu. Mar kaptuna mirinja. Wirkina na ngara yukura. Kuang mirinja. Nanu kalangu. Pitera na ngai kone yo. Lakang jang ni Sīsū na. May God the Father give you wisdom and understanding. Thank you. Kosipeli ʻa Sione, hangē ko ia naʻe lau atu ʻe he faifekau ʻi heʻenau lea, ko e lau eni ʻetau lea ʻatautolu. Pea ʻi he ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi, ko e tohi Mātiu, vahe 13 e konga, ʻi hono 17. Mātiu vahe 3, veesi 13 ki he 17. ʻA ia ʻoku hā ʻi he lea ko eni. Pea toki haʻu ʻa Sīsū mei Kāleli ki Sioatani, kia Sione, ke papitaiso ʻiate ia. Ka ka tekeʻi ʻe Sione, ʻo ne pehē, Naʻe tonu muʻa ke u papitaiso ʻiate koe, pea ʻoku ke haʻu koā kiate au? Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Tukuange pē ʻi he taimi ni, tau pehē mo kitaua ke fakakakato ʻa e tuʻutuʻuni kotoa pē. Pea ne toki tukuange ia, kuo papitaiso ʻa Sīsū, ne ʻalu hake leva mei he vai, pea vakai, naʻe matangaki ʻa e langi kiate ia, ne mamata ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻalu hifo ʻi he tatau ʻo ha lupe, ʻo ne aʻu kiate ia. Pea ʻiloange, naʻe ʻi ai ha leʻo mei he langi, naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia kuo u hōifua ai. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, tapu ki he tau e fofianga māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Tapu kia Tēvita Kalama, houʻeiki. Tapu ki he matāpule. Tapu ki he faifekau pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau. Tapu ki he kau hiva, kau faihiva. Tapu ki he ngaahi siasi hono kotoa, mo moutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heni. Kae tuku muʻa ke fai atu e kiʻi fakamālō makehe ko eni. Kau hiva, fakamālō lahi atu. Fakafiefia moʻoni hoʻomou hiva mo hono fai mateaki e hiva. He ko e taimi lahi fakamoleki ai. Ka ʻoku ou fiefia ke fakamālō atu makehe ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e tama Siamane naʻe haʻu ki Siaʻatoutai. Pea fai e pōlotu konifelenisi. Pea kau he kau lea ko ē konifelenisi. Ka ko e pōlotu, ʻi ai ko e taimi, haki haleluia. Ko ʻene hivaʻi pē ko ē haleluia, ʻo aʻu ki heʻene ʻosi, lue lalo ia ki Siaʻatoutai. Ka ko ʻene lue lalo ko ē Siaʻatoutai, tau atu e meʻalele ke fakaheka, ʻikai, ʻikai. Tau atu e meʻalele fakaheka, meʻalele mahalo ʻe tolu pe fā, naʻe tau atu ʻikai ke fie ʻalu ia. Te heka ia. Lue lalo pē, aʻu atu ki Siaʻatoutai, hū atu ki he fale ko ē naʻa nofo ai mo kuo ai, mo Tēvita. ʻO ne hū atu pē, pea pehē atu pē ia, ko e hā ʻoku ke haʻu pehē ai? Tōmui pehē ho ʻaho mei. Ko ʻene lea ai, ʻikai, naʻa ku lue lalo mai au. Ko e hā naʻa ke lue lalo pehē ai? Sio ʻene tali ai, ko e hivaʻi ko ē haleluia, ko e ʻohovale ʻaupito ai. Fonu e falelotu, hivaʻi haleluia. Pea pehē leva ʻene fakamatala, ko e haleluia, ko e faʻu ia ʻe he tama Siamane. Pea ko e hivaʻi haleluia, ʻoku hiva pepa. Pea ko nautolu ko ē ʻoku ō mai ko ē ke hivaʻi, ʻoku hiva pepa, ʻoku totongi kinautolu. Ka ko e ʻohovale, sio ki he hiva he pō ni. ʻIkai ke nau hiva pepa. Pea ʻoku ʻikai ke totongi kinautolu ke nau ō mai fai hiva. Ka ʻalu hake mei honau loto. Fiefia lahi ia he fanongo ko ē hiva ʻi Siaʻatoutai Tonga. Talu ai pē ʻene kole mali ki he taʻahine tikonesi. Pea ko e ʻuhinga ʻene kole mali, ko ʻene fiefia he fanongo hiva haleluia. Pea ʻosi ko ia pea nau toe kole mai ke u fai mo ʻena mali. Pea ko e mali ko ia ia mo e ʻofefine ʻo e loea ko ena ʻi Haʻateiho. Pea fai ʻena mali, pea fai pē mo e kātoanga ki Haʻateiho. Ka ko e fiefia ko ē ke hiva haleluia. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku kau ai he ʻaʻahi ʻalu atu ko ē ʻi Siamane. ʻIloʻi ʻe ia, kuo ʻalu atu ko ē ʻi Siamane ki he fakataha naʻe fai ai. Lolotonga e poʻuli, tatangi e telefoni. ʻOku ou tali atu, tala mai ʻe ia ko ia ē naʻe mali ko ē mo e Tonga, fakamālō atu hoʻo fai ʻema mali mo e meʻa ko eni ko e meʻa ʻi heni. Pea toe pehē mai leva, fakamolemole, teʻeki ke u lava atu. ʻOku houa ʻe 6 ʻalu atu mei heni ki hena, ka ʻoku lolotonga tō e sino. Ka ʻikai ke u lava ʻalu atu. Ka ko ʻena fiefia, ʻene fiefia, ko e hivaʻi haleluia. Ko ia kau hiva, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Mou fakatokangaʻi e fakamole ko eni ʻoku fai, ʻikai ke mou vahe. Ka ko homou ngaahi taimi ko ē ke ngāue ke maʻu e paʻanga, ko hoʻomou fai e ako hiva. Ko ia kau hiva, mateaki e ngāue ʻa e ʻEiki, fakamālō lahi atu. Pea ʻoku māfana hoku loto ke u lava fakalongolongo. Kātaki pē pule ʻo hono e fai meʻa ko eni. Ka koeʻuhi, ʻoku ou fiefia lahi he hiva ke hokohoko atu ʻa e tuʻuaki e ongoongolelei ʻo Sīsū ʻi he hiva. Ko ia fānau, ʻoku ou tuʻu hake ke fai e talanoa ki he fānau. Feituʻu pē naʻa ku ʻi ai e fānau, tuʻu hake ke fai e talanoa ko eni. Fānau, tala mai ange pe ko e hā ē. Hiki nima pea ke lea mai pe ko e hā ē. ʻŌ, ʻikai ke ʻilo ia heni, ē? ʻI ai ha fānau hena pe ʻikai? Hiki nima pea ke tala mai, ʻio, ko hai? ʻIo, patipati ki ai. Ki ai, kolosi. Mou ʻosi pāhia he toutou fanongo meʻa ko eni, ka ʻoku ʻi ai pē fānau teʻeki ke nau fanongo ki ai, pea ʻoku hiko loto ke u puʻaki mo talanoa atu. Ka ko e ʻuhinga ko ē, kolosi ko ē, ko e ʻuhinga ko e taʻovala atu ki Selusalema. ʻOhovale ʻa Selusalema, ʻenau sio e faʻahinga teunga ko eni ʻoku ʻasi atu. Teʻeki ke nau sio nautolu ha taha teunga pehē atu. Ka ko e ʻalu atu pē ko ē hū atu he ʻākai, ʻo haʻu e pule fusifusi ē, "What is that for? What is that for?" Kau fakamatala atu. Ko e taʻovala ia, mau hanga fakafonua. ʻOku ʻi ai homau tuʻi, ʻoku ʻi ai homau kuini, ʻoku ʻi ai homau houʻeiki, kau matāpule, pea ko ʻemau founga fakaʻapaʻapa eni. Pea ʻikai ngata pē ʻemau fakaʻapaʻapa, tuʻi mo e kuini mo e houʻeiki, ka ko ʻemau fakaʻapaʻapa ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko Sīsū Kalaisi, ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ʻene ʻai atu pē ko ia, "Oh, praise the Lord, praise the Lord, come." Fakatakimamata atu e loto ʻo fale ki he ʻākai. Ka hū mai ko ē ke hū atu, hū atu ki loto ko ē, pai ʻo fakataha meʻaʻofa. Souvenir. Hū mai au ia ʻo tuʻu ange mo e fuʻu tangata ʻi mila fonu. "How much? How much?" "No, no, it's a gift. It's a gift." Pea ala leva ʻo tō hake. Ko e meʻa ʻoku ou fiefia ko ʻene fakamatala. Ko e sioʻata ē. Sioʻata ko ē. Ko e maka ia. Sioʻata ko ē ʻoneʻone. Sioʻata ko ē ko e kelekele. Sioʻata ko ē ko e fufuʻi lupe. Pea ʻosi ko ē pea toki pehē mai leva. Ko e maka, ko e fuakava motuʻa. Funga maka ni te u langa ʻi siasi. ʻOneʻone, ko e kelesi ia, fuakava foʻou. Kelekele, e māʻoniʻoni. Mōsese, Mōsese toʻo tupa e kelekele tapu eni. ʻIlonga feituʻu ʻe tuʻu ai ke māʻoniʻoni. Ko e, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e taimi ko ē, ʻa ia ko e Tohi Tapu te mou fakatokangaʻi. Ko ʻene folahi pē ko e Tohi Tapu. Loto mālie. Fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou. ʻA ia ko e fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, fakatokangaʻi e kolosi. ʻOua ʻe hope he nima ko ē, ʻalu ia faʻiteliha, kae tuku e tauʻatāina. Pea ʻoku tokoni e lao, ke fusi mai e faʻiteliha, ke tauʻatāina. ʻOua ʻe hope he nima ko ē, ʻalu ia ke tāmateʻi. Fanaʻi! He naʻa ne fai ʻe ia e angahala ʻoku taʻetaau, ʻoku totonu ke tāmateʻi. Pea ʻoku ala atu leva e kelesi ʻo fusi mai. Pea ʻi loto mālie leva foʻi mafu, ka ko e meʻa ʻoku ui ko e fakafeangai māʻoniʻoni. Ke tauhi fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua, ka ko e ʻuhinga ia e uho e Tohi Tapu ko e kolosi. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e feituʻu ʻoku te tuʻu ai ia e kolosi, ke moʻui māʻoniʻoni. Pea hifo leva e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻuhinga ia e lupe. ʻA ia, naʻa ku kole ange ki he tokotaha ko ē ʻoku tufunga, ke ʻai muʻa ʻetau kolosi ke pehē. Ke ʻi ai ha foʻi fali hina fōpotopoto, pe ko e hā e foʻi ʻuhila, moe, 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 moe. Ke mahino, tau tauhi faʻahinga kolosi ko eni, makehe atu ʻi māmani, koeʻuhi ko e. ʻO ka taimi ko ē ʻoku tau tauhi ai e kolosi, ka tau moʻui he Tohi Tapu. Ko e potu folofola kotoa pē ʻosi fakamānava, ʻaonga he akonaki, fakaʻilo hala, ngāue ke māʻoniʻoni, ʻosi sauni ke ngāue lelei filipi. Fānau, tuku ke ʻolunga ke tau hiva e lau e Tohi Tapu. Tuku ke fānau ke ʻolunga ke tau hiva e lau e Tohi Tapu. Ko e hā e Tohi Tapu pea ke toe hiki ko ia, ē? Lau e Tohi Tapu, ke ke lotu maʻu pē, lotu maʻu pē, lotu maʻu pē. Lau e Tohi Tapu, ke ke lotu Laka ki lalo. Siʻoku kāinga ʻi he ʻEiki, ta ʻunu ai pē ki he himi hono ua, ka ʻoku ʻikai ke mou meaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi hoʻomou tohi himi iiki, ko ena kuo ʻosi paaki atu ʻi he ngaahi laʻi pepa lanu mata, ʻoku kau fakataha ange ki ai, fai mai pē ʻe he kau ifi, tau muimui fakataha ai. Ko e fuofua taimi eni ke fakakau mai ʻa e ngaahi himi ko eni ko e tali ʻa e siasi ʻi heʻetau tohi himi foʻou, ko e toutou paaki. Ka ʻoku fenāpasi feʻunga pē mo e tangata malanga ʻaho ni. Ngaahi faingataʻa kotoa ʻi natula, siasi ko Tonga, kafu he meʻa fakakaike fā. Ua ʻi ʻAositelēlia ni, taha ʻi Nuʻusila, taha ʻi Tonga. Hanga he himi ko eni hoʻomou fai lelei ʻetau muimui mo e kau ifi ke taki kitautolu, ne ʻomi e punake mo e misinale ko ena ʻoku tohi pē he laʻi pepa. Ko e lea ia ʻa Tēvita Mone Tuʻikupulau. Ko hono foha lahi eni, malanga maʻamoutolu he ʻaho ni. Umeha ke tau hiva. Himi fika nima ngaahi himi tānaki. Fakalahi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Sīsū ko koe pē ʻa e taukei, he folau he ʻatā, pea ko koe ʻa e kapiteni, pailate he vavā. Mafao mai muʻa ho nima ʻo hiki hake au. Punakaki atu kita ki ho ʻapi maʻu. Tō mai hoʻo ʻofa hē ʻo pukepuke au. Ke ʻoua te u manavahē, malu ho kapakau. Siʻi Sīsū mālō fau he ʻofa, he tauhi ʻa e folau, pea ko au ni te u līʻoa, mate ki hoʻo fekau. Kuo hūfanga he fakatapu kuo aofaki, ʻatā ke hoko atu. ʻUluaki meʻa ʻoku tokanga ki ai ke tāpuakiʻi ʻa e fale ni. Hangē ko e kole naʻe fai mai kiate au. Ko ia ʻoku ou tokanga lahi, ʻUluaki ʻo Tonga, ʻe fakafeangai māʻoniʻoni ʻo talangofua ki he Tohi Tapu ʻo moʻui maʻa Sīsū Kalaisi. ʻUluaki ʻo Tonga, moʻui fakafeangai ʻo talangofua ki he Tohi Tapu ke moʻui maʻa Kalaisi. Koeʻuhi ke ʻi ai ʻa e tuʻuaki makehe ʻa e Tohi Tapu he fale ni. Neongo ko e meʻa toutou fai pē kae ʻoua pē tuku. Tuʻuaki Tohi Tapu ke hokohoko atu e fale ni mo e kakai te nau hū mai ki ai. Ko ia ai, foaki ai e Tohi Tapu ko eni, Faifekau Pule. Tohi Tapu Alfred Moon Foundation, lau e Tohi Tapu ke moʻui maʻa Kalaisi, naʻe foaki eni kia, ka toki faʻiteliha pē Faifekau pe ko hai ʻange ai pe tauhi ai pē ʻe ia. Potu folofola kotoa pē ʻosi fakamānava, ʻaonga ki he akonaki, faiʻolohala, ngaohi ia ke māʻoniʻoni. Sauni ngāue lelei fuli pē, 2 Tīmote vahe 3 veesi 15, 17. Ka ko eni kuo ʻosi fakamoʻoni he toki tohi ai pē ʻa e ʻaho. ʻIkai ke ngata ai, ke foaki ai pē mo e himi, meʻa tatau. ʻIkai ke ngata ai, ka toe foaki ai pē e fakafeangai māʻoniʻoni. Hoko atu ai pē fekauʻaki pea mo e tohi mei Tonga. Ka ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku toe foaki ai pē mo e tohi konisitūtone, lao ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e peesi 93 ʻoku tuʻu ai ko e ke tau tali e fakasōtoma. Ka ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku toe foaki ai mo e tohi ko ena, ʻAlomesi ko e, ko e faiako naʻe fai eni ʻe Faifekau Toketā ʻAlona Felatu, The Tongan Pentecost, 1834. Mahuʻinga e tō e Penitekosi ʻi ʻUtui, kapa Tonga pea tuku fai e tuku fonua ki langi. Ka ko e ʻuhinga ke toe ʻi ai ʻetau lotu makehe naʻa tō e ʻofa ʻi heni. Fai lotu Laumālie Māʻoniʻoni, ʻisa, fai lotu ʻUluaki ʻo Tonga, moʻui māʻoniʻoni, ʻo talangofua ki he Tohi Tapu ke moʻui maʻa Kalaisi. ʻI heni. Pea ʻi heni, Vīsone, Tonga Fonua Monūʻia. Ko e himi ko e 391. Pea ʻi ai leva e CD mui he. Pau te mou fiemaʻu e CD ko ē, ka mou kole ke kopi atu. Koeʻuhi ko e hivaʻi, pea ʻoku ʻi ai mo e fakamatala kau ki he himi mo hono kakano. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ou kole atu. Pea lava ke mou hiki Filimi Sīsū Lea Faka-Tonga mei he TV keha, ke ʻange ki he telefoni ʻa e fānau. ʻOku nau manako he sio TV heʻenau telefoni. Kae fakahū ki ai filimi Sīsū. ʻE ke, ʻe koeʻuhi, ko ʻeku lea pehē mei aʻusia, sio ki he fānau ko ē ʻoku mau nofo ʻi ʻapi. ʻE toutou sio ki he filimi Sīsū lea fakatonga. Ko e lau ko ē tohi Luke, mei muʻa ki mui kakato. Ka ko hono founga fakalea, founga fakalea pē tohi Luke, maʻu kakato ia. Ko ia ʻoku ou kole atu siʻi ngaahi mātuʻa, tamai mo e faʻē, ke hiki muʻa e meʻa ko ē ʻave ki heʻetau fānau. Ko e hū atu ke loki pehē mai ʻoku ʻiate komipiuta ē, kae siosio pē fānau. Meimei takitaha e komipiuta mo ʻene screen ke sio ki ai. Ka ʻoku tau aʻu ki he kuonga ko ia pea ko hono ʻuhinga ē, loto ke foaki ʻanai. He taimi ko ē ʻe fakatapui ai e kau faifekau, ʻe foaki mai e faifekau. Pea ko hono hoko, ʻe kole ke ʻai e meʻa ko ē he kolosi. Pea ko hono fakaʻosi, ʻoku ou kole ke ʻai e kolosi ke ulo funga fale. Ke hangē ko e kolosi ko ē ʻi Pea, ke ʻalu atu ʻo ulo mai. Ko e kolosi ko ē ʻi Salt Lake City, naʻe ʻai, naʻe hū he fale, fakaulo, e folofola naʻe tuʻu ʻi, ʻikai, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke huluʻi e kolosi. Naʻe ʻuhinga ke ulo e kolosi. Naʻe toki ʻai leva e kolosi ʻo ulo. Naʻe toki hāʻele atu ki ai e kuini ʻo fakaola. Ko ia fakamolemole ko e kole ia ʻoku ou fai, fakaʻamu ke ʻai e kolosi ʻolunga ke ulo. Koeʻuhi ke hā ʻa Sīsū ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia te mou fakatokangaʻi, vīsone ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai. ʻIkai ke ngata ai ka koeʻuhi ke tō e ʻofa ʻi heni, koeʻuhi ke hokohoko atu fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Ka ko e meʻa foʻou ia. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fai ko ē ʻe Paula. ʻEne liliu ʻo tafoki pea ʻalu ko ē ki Selusalema ki he kau ʻaposetolo, ʻikai ke nau tali. Ka talaloto ko ē ʻa Paula ki he meʻa ko ē naʻe hoko ki heʻene moʻui, kuo ne ʻosi tali ʻa Sīsū Kalaisi. Pekia mo toetuʻu, pea ko eni, ʻoku ne fai e ngāue ko ia. Pea nau tali. Pea lolotonga ʻenau ngaahi feohi hokohoko atu, pea tō e ʻofa, Selusalema, kau ako. Hoko atu ʻo ʻave ki māmani kātoa. Ko ia ko e kaveinga ʻoku ou fakaʻamu ke malangaʻi, ʻoku pehē, ke tau tui moʻoni kia Sīsū. Ko e potu folofola Mātiu vahe 3, veesi 14. Pea ʻiloange naʻe ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia ʻoku ou hōifua ai. Fakamatala eni ʻoku fai ʻe Mātiu, ʻo fakatapu ki he toketā naʻe malanga ʻaneafi. Paula ʻo nofo atu, lau ki he tohi Mātiu, vahe 11, ʻa e toka ʻai ʻiate kimoutolu ʻeku ʻioke maʻamaʻa, ʻene malanga ʻaneafi. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakapipiki atu ki ai mo eni. Koeʻuhi, ʻiloange naʻe ai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Ko hoku ʻAlo pele ena, ʻa ia ʻoku ou hōifua ki ai. ʻA ia koeʻuhi ko e ʻalu atu ʻa Sīsū ke papi ʻia Sione Papitaiso. Lea mai ʻa Sione Papitaiso, ʻIkai, ʻikai. Ko koe ʻoku totonu ke ke papi au. Fakahoko pē koe e meʻa ko ē naʻa ku fakahā atu. Pea ne papi. Ka ko e ʻosi pē ko ē ʻene papi, tuʻu hake mafaʻa e langi. Hifo e lupe. Tuʻu hono maʻulu, ʻulu. ʻE ʻomai mei he langi, ko hoku ʻAlo pele ena. Hōifua ki ai. ʻA ia ʻoku ou sio ke fai e tokanga ki he meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, Sīsū, ʻAlo pele. Ua, ʻofa, hōifua. Tolu, ke fai e fakaului, fakaongo hono huafa. Siasi, ʻoku ou kole atu ke fai makehe ʻa e fakaului ʻanai, ʻosi e malanga. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou loto ai ke fai e fakaului koeʻuhi ko e retreat ko eni ʻa e kau faifekau uike taha. Kuo ʻosi taimi ia ke fai e fakaului. Pea ko e ʻuhinga ko ē e fakaului, ko koe ʻoku ke ʻosi tali ʻa Sīsū, pea ke meʻa hake pē ki ʻolunga. Pea ko koe naʻe teʻeki ke tali, pea ke meʻa mai ki muʻa. Naʻa ko e faingamālie eni. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou loto pehē ai ki ai, kei manatu kia Billy Graham ʻema ngāue fakaʻevangeliō ʻi Tonga. Neongo ko e fuʻu falelotu senituli eni, kae fai pē fakaʻului ia he taimi malanga. Pea ʻikai ke ngata ai ka ko e ului ko ē ʻa e taʻahine Kuini Fehuhu. Ko e ʻuhinga ia ʻa e kolosi ko ē. ʻEne malanga ko ē falelotu senituli. Malanga ia ʻi Tatakamotonga. Ka naʻe teʻeki ke ʻi ai ha taimi ia ke ʻilo naʻe fakahū ke ului ai. Ka u ʻilo leva ʻoku fatongia faifekau fakatuʻi ʻoku ʻikai ke fai. Pea ʻalu ko ē feinga ai. Ka ko ʻene ʻuluaki malanga ʻi falelotu senituli. Pea ʻofa mai e kolosi ko ē ko e ʻalu kau atu kakai ʻo fai ʻenau foaki meʻaʻofa. He, ʻai ē maʻau. Ka ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku sai ai he kohi. Ko e tuʻi ko ē ʻItiopea. ʻA ia ko ē naʻe fononga atu ko ē saliote. Ko e ʻilo meʻa ʻoku ke lau, ko Filipe ki ai, ʻikai. ʻE lava tokoni mai, ʻe kaka hako tokoni ki ai. ʻE aʻu ko e papi. ʻE puli ai ʻa Filipe. Ka ko e tokotaha naʻa ne hanga tala mai, it's a handmaid, ʻikai ke ngata ai ka tala mai, sio ki he ava ko ē. Mahino ko Sīsū toetuʻu. ʻIkai ko Sīsū pē, kalusefai pea mate pea ngata ai. Ka ʻoku mahuʻinga ko ʻene toetuʻu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate au. Ko ia ʻe fai ai e fakaului ʻanai. Ka tau sio ki he ʻuluaki, Sīsū ko e ʻAlo pele, Mīsaia, ʻAlo ʻo e ʻOtua. Vahe 14, tohi Sione, ʻoua ʻe puputuʻu homou loto, tui ki he ʻOtua, tui kiate au, te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, teuteu ha maʻu moutolu kiate au, ko au ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Tā ko ʻetau fou ʻia Sīsū. Ka hoko leva e mate ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga. Ka ko e mate ko e matapā ke ʻalu ki he ʻapi moʻui taʻengata. ʻUhinga ia ʻetau fiefia, ke tau tauhi e tui moʻoni. Ko Sīsū. Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe kiki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē, ʻA ia te mou fakatokangaʻi ko Sīsū pē, Sīsū pē ke tau fakafalala ki ai meʻa kotoa pē. Fakatokangaʻi haʻu, ʻa e kau foaki meʻaʻofa, naʻa nau foaki e koula, ko e tuʻi, laipeno, taulaʻeiki, mula, teu ʻene pekia. ʻO mahino leva ko Melekiseteki, ko ia pē ʻoku tuʻi, ko ia pē ʻoku taulaʻeiki. ʻO ne fakafofongaʻi koe mo au. Sīsū pē, Sīsū pē. Kamata ngāue ʻa e folofola, folofola kakano. Ko tō tāpanekale, tau lotolotonga. ʻO ne fokotuʻu ko e kakano, mahino, ne hoko ko e tangata. Ko hono kehekehe Sīsū mo taua, tau fai angahala. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻene angahala. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe hoko ko e kakano. Ko e sīpinga lelei ke tau tokanga he moʻui māʻoniʻoni, tau malava mei heʻetau kakano ke moʻui māʻoniʻoni. Ke tauhi ʻa e tui pīkitai ki he ʻOtua moʻui. Ko hono ua ko e hōifua. Hōifua ʻuhinga ko e mahino ʻoku ʻofa mai kiate kitautolu. Foaki ʻene moʻui he kolosi ko ʻene hōifua mai ko ʻene ʻofa. Sione 3:16, ʻofa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai ki ai ʻoua ʻe ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Meʻa ia ʻoku ou fiefia makehe ai, kolosi ʻo Sīsū, foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko kitautolu. ʻIkai ke ngalo ʻia au, ʻange foʻi tepi ʻe he tangataʻeiki kia au, lolotonga ʻeku ako scholarship ʻi Senē. Pea ʻalu ange e faifekau ange au, ko e tepi eni ke ke tā. Talamai ʻe he tangataʻeiki ʻoku ʻi falemahaki. Ka hoko ha meʻa ki heʻene moʻui, pea ʻoua naʻa ke liʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea tā e tepi kau tangi au. Hangē haʻane lea tuku mai kiate au. Ka ko e foʻi potu folofola, Nōmipa 21, Tavita 48. Vai keli ē, puna hake mai, ʻeke mo hiva tau ki ai. Vai naʻe keli homou fanga kui, ʻa e sēpita ne nau faki ki ai. Tā e tepi kau tangi au, hangē haʻane lea tuku. ʻE lolotonga ʻi falemahaki. Ko ʻene fai pē malanga pea aʻu ki he foʻi konga pehē, vai naʻe keli. Naʻe ʻikai ke keli ʻi langi, naʻe ʻikai ke keli ʻi māmani, ka naʻe keli he vahaʻa ʻo langi mo māmani. Ko e vakavaka ʻo Sīsū. ʻO kae tao ai pea ʻalu ʻi he taʻataʻa. Ko e vai ē naʻe keli he taʻataʻa, vakavaka ʻo Sīsū, vahaʻa langi mo māmani. Ko ʻene haʻu pē ko ē, ko e talaloto ko ia, hangē ʻoku lingi ha kanevai hoku ʻulu. Nonga makehe mo e fiefia. ʻIkai ke loto e tangataʻeiki ke fika ʻuluaki ʻemau meʻa fakafāmili. Loto ia ke fika ʻuluaki meʻa ʻa Sīsū, Sīsū pē, Sīsū pē. Fiefia lahi ʻaupito. Ko ʻene aʻu pē ki he ʻatā kuo ʻoange ʻeku lipolo. Faifekau misinale ko eni, misinale ki Tonga. Sio atu ʻa Katangi, haʻu ke ta hū ki loki. Ma hū atu ki loki pea ne fai lotu, ʻosi ko e lotu pea lea mai. Alifaleti, tangataʻeiki eni kuo pekia. Ko e mākoni naʻa ku maʻu mei Tonga. Pau ke loto ke ta ke fakafoki ki Tonga. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ha vaka he taimi ni, faingataʻa, ʻoku ʻikai ko ha vakapuna ka ko e vaka. Feinga ha meʻa ke foki ai. Ko u tali eni, ʻohovale ko malimali atu. ʻIkai te u foki au, ʻosi talamai ki he tangataʻeiki ka hoko ha meʻa ki heʻene moʻui pea ʻoua naʻa liʻaki e ngāue ʻa e siasi ka foki. Ko ʻetau aʻu ki he kuonga fika ʻuluaki ʻetau meʻa fakafāmili he meʻa ʻa e ʻEiki. Sīsū pē, Sīsū pē, meʻa kotoa. ʻIkai ke ngata ai, fakatonga ai, ko hono ʻuhinga fai e tokanga makehe ke ulo e kolosi. Kapau ʻe lava e ulo, fakafetaʻi. Pea ko hono fakaʻosi, ko e fakaului. Fānau ʻoku leʻo pea fai ki ai. Ko ʻetau fai ko e finangalo ʻo e ʻOtua, mahino ʻoku tau tai. ʻA ia ʻe fai e ui. Ko koe ʻoku ke tali ʻa Sīsū, ʻosi tali, pea ke meʻa hake pē ki ʻolunga. Ko koe naʻe teʻeki ai ke tali, pea ke meʻa mai ki muʻa ni. ʻA ia te u fakatonga e meʻa naʻe fai ʻe Paula. ʻEne liliu. Ko e pekia mo e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, naʻe tokoni lahi ki heʻene moʻui. ʻAho ko eni ʻoku fai ai e kole kiate kimoutolu ke mou fakatokangaʻi e ngāue ʻoku fai. Malanga ʻoku fai ʻe Paula, mo e ngaahi retreat ko ē naʻe fai, ako Tohi Tapu, mo e ngaahi ʻū meʻa kātoa ko ia, mo e ngaahi talaloto, mo e ngaahi lotu hūfia. Ko hono fakamāʻopoʻopo eni. Tali ʻa Sīsū. He ka moʻui ʻa Sīsū ʻete moʻui, fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Meʻa ia naʻe tokanga ki ai e Saame ke tau fakafetaʻi. Ko e meʻa ia ʻoku tokanga ki ai e tohi ʻAisea. Kofe foa ʻoku ʻikai ke ne laiki ʻave. Vavae kohu ʻoku ʻikai ke ne ngata tāmateʻi. ʻOku loto pē ke moʻui. Ke fakalelei pē kofe foa. Ke fakalelei pē vavae kohu. Ke ʻoua ʻe vela. Koeʻuhi ke mahino. Toe fakalelei ʻetau moʻui. ʻA ia ko e ʻaho ni ke fai ʻetau fakakaukau, ke foaki ʻete moʻui maʻa Sīsū. Ke mahino, naʻe finangalo ʻa Sīsū ke tau maʻu e moʻui taʻengata. ʻI heʻetau tali ia. Fakatokangaʻi, Meʻa ko ē naʻa ku toutou talaloto ko ē ki ai, ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi Selusalema. ʻAlu atu ki Selusalema, ʻoku ʻi ai e falelotu. ʻOku ʻai mai ai e fuʻu tangata ʻosi tautau. Pea ʻoku nonoʻo e uaea hē. ʻOku ʻai maka pē ai e falelotu ko ia. ʻAlu atu ʻeke atu pe ko e hā e falelotu ko ia. Talamai ko e falelotu fakamanatu ʻo Siutasi ʻIsikalioti naʻe lavakiʻi ʻe Sīsū. Pea ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ai? Talamai ʻoku ʻai ai koeʻuhi ke ʻoua ʻe tau toe feinga ke lavakiʻi ʻa Sīsū. Taʻofi. ʻAlu atu ki he falelotu ʻe taha. Tuʻu mai ʻolunga moataʻane. ʻEke atu ko e hā e ʻuhinga ʻai ai e moataʻane he falelotu ko ia. Talamai ko e fakamanatu ia, Pita, ʻoua te tau fakafisingaʻi ʻa Sīsū. ʻIkai te u fai ha meʻa ko e fakafisingaʻi koe Sīsū, ʻikai. Te ke ʻuʻua e moa ko e fakafisingaʻi tuʻo tolu au. Pea ʻoku ʻai e ʻuʻua, ʻoua te tau fakafisingaʻi ʻa Sīsū. Loto lahi ke moʻui maʻa Sīsū. Ko e ʻohovale ʻaupito ai. Pea ō atu ʻi Ketisemani. Falelotu Ketisemani, mau ō atu ʻo lotu. ʻA, pehē, ʻi ai e maka hē. Pea mau tuʻu atu e malanga mei heni. Pea fai e malanga. ʻOku fakaʻosiʻosi e malanga, ʻosi eni pea mou ō mai, ʻosi pē ʻetau sākalamēniti mou ō mai, ʻū mai maka. Mau pehē, Siosefa, ko e anga maheni ia Uēsiliana. Ko e Katolika pē. Pea ʻosi ko ia pea pehē mai. Naʻe ʻeke ki he toketā pe ʻoku moʻoni, lava ha taha tangi pe haʻu e toto hono kanoʻimata. Pea ko e tali ʻa e toketā, ʻio. ʻE tangi pe haʻu e toto hono kanoʻimata, koeʻuhi ko ʻene ʻofa ki he tokotaha ʻuhinga e tangi. Ko ʻene haʻu mai pē ko ē ke mau kei fakamaʻumaʻu. Mau tuʻu mai he maka, tā ko e tangi ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke loto ke tau ʻalu ki heli. Siasi. Tangi ʻa Sīsū ko ē Ketisemani, ʻikai ke loto ke ke ʻalu ki heli pea mo au. Kae hā, loto ke tau ʻalu ki hēvani. Ki he moʻui taʻengata. Kolosi Kalevale, kuo ʻosi kuo lava haʻana fatongia. Ko koe pē mo au ʻoku toe. Ko e hā ʻeta fili ʻa. Ko ia te u hū atu e hiva ko eni, ko koe ʻoku ke tali ʻa Sīsū, naʻa ke ʻosi tali pea ke meʻa hake pē ʻo tuʻu hena. Ko koe naʻe teʻeki ki ai, kole atu ke haʻu ki muʻa ni. Heni kau faifekau ke fai hono tāpuakiʻi kimoutolu. ʻEiki Sīsū, ʻofa mai, ʻoku laumālie. Ko e sali, meʻa pē, ko e lele ke kai, ke mai kuani. Lau eni e faingamālie ke tau tolu. If any one of you not accept Christ before, it's the time to come forward. If you accept Christ before, then stand up over there. Ke tau lotu. Kau ke Fakafetaʻi hoʻo pekia mo e toetuʻu, fakahā kimautolu mei he malaʻia. Ke fai ʻemau fuakava ke hokohoko atu, mau fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, tokoni kimautolu. Talamai ʻEiki, tuku haʻo muʻa ke feilu. Kapau ʻe tui pīkitai kiate koe, ka ke pekia ʻi ai kimautolu. Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō e fakatātā. Tama mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua. Fakatapu ki he tangataʻeiki malanga ʻo e ʻaho ni, Faifekau Toketā Alfred Malakaimone. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakakotoa pē, kae fakakakato e taha ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne kau ʻi he poupou ki he ʻuhinga e kātoanga ʻoku tau ʻi heni ai. Ko e polokalama ko eni ko e foaki e Certificate of Ordination Award ki he kau faifekau. Kau faifekau ko eni, ʻosi lava honau hilifakinima ʻi he kuata ʻa mo e vahefonua ʻa e Siasi. Ka ko ʻenau certificate, naʻe ʻikai foaki ia ʻi he ʻaho ko ia, naʻe tuku ia, ko e taha ia e konga ʻo e fakalāngilangi ʻo e kātoanga ko eni ke toki foaki ʻi he ʻaho ni. ʻA e certificate ʻa e kau faifekau, naʻe lava hono tokangaekina kinautolu, pea nau fakahaaʻi ʻenau feʻunga ʻi heʻenau ngaahi sivi naʻe fai, pea naʻe tuku tatali leva e polokalama ko ia ki he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga e certificate ko eni, ko e lēsisita ko ia ʻo e Siasi ʻi Puleʻanga, ko kinautolu eni e kau faifekau ʻoku nau maʻu certificate pē mei he ngāue ʻa e Siasi, ʻoku tali ʻe he lēsisita ko ia ke nau ngāue ʻi he puleʻanga ko eni. ʻI he ngaahi meʻa lahi, felāveʻi mo e meʻa fakapuleʻanga, ko e kau faifekau ʻoku ʻatā ke nau fai, ʻoua te ke ʻalu ʻo fai ha putu hūfanga fakatapu. Te ke ʻalu ʻi faʻitoka ʻo saini ai ʻi he pepa ʻi faʻitoka ʻa e kau talēkita, ko e ʻuhinga hoʻo saini ai ko e certificate ko eni. He kapau ʻe toe fakatotoloʻi mai ia, ʻe kumi ia ki he lēsisita ko ē ʻo e Siasi ʻoku ke faifekau ai, ʻe fakamoʻoni certificate, ko koe eni kuo ʻosi fakanofo hilifakinima koe. ʻOku ke maʻu e totonu ko ia ʻi he mafai ʻo e lēsisita ko ia ʻi Puleʻanga. ʻUhinga ia ʻo e foaki ʻo e certificate. Hangē ko ʻeku meaʻi, kātoanga ko eni, uike taha kimuʻa ʻo e uike ni, naʻe fai mai ki heni ʻa e ako ʻa e kau faifekau. ʻUhinga ia ʻoku lava mai ai ʻa Paula Lātū, ia mei he fakatonga. Koeʻuhi ko e polokalama ko ia, kuo tauhi mai ʻe he Siasi ʻa e feinga ʻi he lelei taha ke tanumaki ʻa e kau faifekau, ke nau aʻusia ha tuʻunga ʻe falalaʻanga ʻi he ngāue ʻa e Siasi, pea mo e loto fale puleʻanga ʻoku tau fetangutuʻi ai ʻi he ngāue ʻo e kosipeli ʻoku tau taukaveʻi hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni. Ko ia, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e toko hiva naʻa nau fakakakato ʻa e ngaahi sivi ʻo e polokalama ko eni, pea nau lavaʻi. ʻatā ke maʻu e certificate ko eni. Pea naʻe fai hono hilifaki nima ʻi he kātoanga vahefonua ʻa e Siasi ʻi Sepitema, pea kuo toki fakakakato he ʻaho ni ʻa e foaki ʻa e certificate ko ia, ʻo fakahā ʻoku nau maʻu e totonu ʻi he faifekau hoko ʻi he lēsisita ʻo e Siasi ʻi puleʻanga. ʻA ia ko e toko hiva. Ko e ʻuluaki, ko Siope Pope, naʻa ne maʻu ia ʻa e sivi ko ia ʻo e kau faifekau hilifaki nima ko eni, naʻa ne maʻu ʻaki ʻa e peseti ʻe 89. Siope Pope. Kae hoko ki ai, Tēvita Filimone ʻUhi, ko e peseti ʻe 80. Hoko ki ai, Faifekau Heseti Kāpani Fine, peseti ʻe 77. Hoko ki ai, Faifekau Tonga Lavalu, peseti ʻe 74. Hoko ki ai, Faifekau Taniela Pakileata, peseti ʻe 73. Hoko ki ai, Faifekau Sami Tuiono, peseti ʻe 68. Hoko ki ai, Keola Fakalahi, Faifekau Keola Fakalahi, peseti ʻe 67. Kae hoko ki ai, Faifekau Sione Kolo, peseti ʻe 65. Pea ko e fakaʻosi, Faifekau Kisione Tuiaki, peseti ʻe 59. Mālō, mou tafoki ʻo hanga mai, Faifekau. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō ke ne fai ha lotu, tāpuekina ʻa e foaki ʻa e koloa ko eni ʻa e Siasi, mo e tuku falala kimoutolu ke tauhi ʻaki ʻa ʻetau ngāue. Mālō ʻaupito. Kole ki he Siasi ke mou meʻa ki ʻolunga. Ke fakalongolongo, lotu fakalongolongo ʻa miniti ʻe taha. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e kau tangata ni kuo ui ʻo ngāue ʻa e ʻEiki. Ka tau toe kole foki ke nau tauhi māʻoniʻoni ʻa e fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki ʻi he fatongia ʻoku nau fai. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi lahi atu. Ui e kau tangata ni ke nau fai ʻa e fekau lahi ʻa e ʻAfiona. Mo e ngaahi kakai kotoa pē kuo papitaiso ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te u ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē ʻe au ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻEiki, fakamolemole, fai tāpuekina kinautolu, fakaivia kinautolu, foaki Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ke nau fakahoko ʻa e maʻimoa haohaoa ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona ʻi he lea, ʻi he ngāue, ʻi he tōʻonga moʻui, ʻi he Kalaisi ia mo Kalaisi ia. ʻE hangē ko e lea ʻoku fai ʻe Paula, tutuki au mo Kalaisi he kolosi, moʻui ʻoku ou fai ʻoku ʻikai ke kei ko au, ka ko Kalaisi ʻe taha. ʻI he Kalaisi ia mo Kalaisi ia ʻenau ngaahi fai fatongia ke hā e finangalo ʻo e ʻAfiona. Maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki pea nau fou ai, aka ai, langa ai, tupu ai, kaukau ai, meʻa naʻa ke akonekina kinautolu, fai mo fakafetaʻi. Ke hoko atu e fakamoʻui laumālie ʻo e kakai te nau tauhi fakatau sipi, koeʻuhi ke moʻui fai ho finangalo. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Nei foaki. Mālō. 654 himi, mou kātaki mai ki ʻolunga ke tau hiva tuku. 654. Ko e tau ʻa Laumālie ʻoku tau moʻua ai, pea fetāʻaki ai pē ʻa Sētane mo Sātai. Tongi ia ki hota loto, ko e tau taʻetuku ē. ʻIa ʻoua te ta ʻoho, ka ta faʻa ʻūkuma pē. ʻO ka fakatē he fili ʻene ngaahi kongakau. Hanga koe ki he ʻEiki, teʻeki vaivai ʻi ha tau. Faitangane, faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Faitangane, faitangane, faitangane ʻi he tau. Ko e meʻaʻofa eni naʻa ku fakahā, ko eni e fakafoaki ki he faifekau pule. Kātaki meʻa mai ke maʻu atu meʻaʻofa. Ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, fai ʻaki ʻa e ʻEiki. Ko ʻetau kelesi. ʻE, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku mālō eni he tangataʻeiki kia Toketā ʻAlifeleti Mone, ʻi he lava e fuʻu ngāue lahi kafakafa ʻo e ʻaho ni. Hono ua, ʻoku fakamālō ʻaupito kiate koe tangataʻeiki, ʻoku manatua kimautolu ʻi he ngaahi meʻaʻofa lelei ko eni, ʻoku ʻomi ko e koloa pē eni ʻoku uho ʻaki ʻa e siasi, e tapu, himi, konisitūtone, mo e tohi fakafeangai. Mo e ongo kiʻi tohi ko eni ʻe ua, ʻa Paula ua, ʻa Paula, Paula mo ʻApelai. ʻIo, ko eni mālō ʻaupito ki he tangataʻeiki, ʻene ʻomai e kiʻi tohi ko eni, ʻa e ongo tohi ko eni, ʻikai ke hanga ʻe Paula ʻo ʻomai haku kiʻi tohi, e ongo tohi ko eni. Ko e feleni pē ʻikai ke maʻu ha tohi. ʻE, mālō pē tangataʻeiki, ʻene hanga ʻo ʻomi e ongo kiʻi tohi ko eni, ke tokoni pē ki heʻetau ngāue. Ko ia Paula, ko moʻua, ke ke hanga ia ʻo fakatohi e kau faifekau. Fakamāʻopoʻopo e kau faifekau, ʻalu ki Tonga, fakamuimui mai ha puha. Kae totongi pē kau faifekau, ʻa e tohi mo e fakamole ʻo e ʻoha ki ai. Mahalo ke manavasiʻi naʻa mole haʻo kiʻi tohi taʻe. Mālō ʻaupito ʻi he ʻomi e meʻaʻofa ko eni, ke fai ʻaki ʻa ʻetau ngāue. ʻOku kole atu e kiʻi polokalama ko eni, ʻoku lelei ʻaupito ʻetau polokalama. Naʻa tau kamata mei he 11, ko eni kuo ʻosi 20 eni, ʻosi 23 eni mei he 1. Te tau ʻosi pē tautolu ia he 3. Te tau tauʻatāina leva, ʻo takitaha ʻalu ki hono feituʻu, pea mālōlō e vāhenga ni. Ko ia, ka hili eni, ʻoku kole atu ke tau feʻiloaki pea mo e tangataʻeiki malanga. Pea ka hili ko ia, pea tau fakaongo ki he sekelitali, meʻa fiemaʻu lahi taha ko hotau tā. Pea ʻoku kole atu, sai pē ʻoku ʻi hena Paula, naʻa tau fai tā ko ia sekelitali, fai pē muʻa ni, fai pē muʻa ni tā. ʻIo, seta pē heni muʻa ni, ne lava pē tau tā, hoko atu leva ʻetau tēpile, taumafa e lotu, tau toki fakaʻosiʻosi ki ai. Mālō ʻaupito, ka mou meʻa mai ā, ʻo feʻiloaki pea mo e tangataʻeiki malanga. Mālō. Ko e fekau mo ngāue mo e tamai leva ʻa Sea. Tuʻutuʻu leva tā. Mālō, ko e mole pē houʻeiki kāinga. Ke break e pē, ke ngaahi tafaʻaki. Ke ngaahi afi, tuku atu pē ngaahi sea, ke ngaahi tafaʻaki hena. Ke ʻomai e ʻeiki lolotonga ia ʻo fakahoko ʻa e tā fakaʻōfisi ʻo e kātoanga ni. Ka ko e fekau, ka pea taimi fakafiu mo tō kātoa, ʻe kau mai he ngaahi ʻata, ʻa e kātoanga ko eni ʻo e taʻu ni. ʻIa ke mou kātaki atu e fekau, nofonofo mai tau. Ka ko ʻoku ʻi ai mo e ngaahi sea, ka tā ki he ngaahi tafaʻaki, ka hū mai ngaahi tēpile, ke ʻoku tau feʻilo, fakakakato e ngaahi tā ko eni, lava ia ʻo fika pea tau hoko atu ki ai. Paula, is it on? Is it on? Ane. fai.